Mihkele, täna siis oma esimene Audi GP võite, kommenteerija. No, ma olen päris õnnelik sellele, et kodus on hea võita. See on siin nagu kevadine klassik juba Eestis. Päris kiire sõit oli, et Eest ära ei lasta kedagi põhimõtteliselt. Ja lõpus käis ikka meeletu positsiooni võitlus, et päris karm sõit tegelikult. Meeskonna abi oli palju? Jaa, ikka. Et meeskond toimis täna väga hästi ja eriti veel lõpus, kui mind lahti vedasid. Et hooaega algas sul väga õnnelikult, et oli see su hooaja esimene võit, kodupinnal küll? See oli jah, selle hooaja esimene võit. Noh, eile küll sain U23 vanuseklassis ka võidu, aga see oli esimene kord täna, kus sain käed taeva poole ajada, et see oli hea tunne. Et kodupinnal nagu eriti ja? Jah, kindlasti. Et mis plaanid edaspidi ja kas lähed tagasi Prantsuse klubisse, kus sa sõidad? Prantsusmaale lähen alles juuli alguses, et koolis tuleb eksamid ära teha ja Ja peale Eestikaid siis juuli alguses kuskil lähen tagasi sinna. Okei, nii et järgmised sõidud on siin Pärnu tänavasõit ja Eesti kalender. Jah, siin ongi kuni pool suve nagu Eesti kalendrit nüüd. Okei. Räägi meile, kuidas see finisseitlus kulges, et kas alustasid ise, tegid pika finishi või... No, mul oli kaks meest, kes mind lahti vedas, kaks või kolm. Et kuskil 500 meetri peal oli mul üks mees alles jäänud. Aga siis Reetumu vankast Indulis Peckmanis ründas üksi ja Alfa Baltiku mehed läksid pütsepp ja siis ma ei teagi, kes nende teinest printer oli, et läksid ikka kena hooga järgi ja siis ma õppisin lihtsalt neile taha ja see lätlane Alfa Baltiku mees tegi hästi pika finiss, et ma nagu tükk aega ootasin oma hetke, millal ma sealt nagu minna saan. Et mina nagu ütlema siis niimoodi, et mina jälgisin olukorda ja siis Ootasin oma aega. Tegid õiged otsused? Jah. Palju õnne sulle? Aitäh!